þið svo vel. Hér mín eina sanna ást, prinsinn minn, draumaprinsinn. Hó, guð minn góður. Vá, vá, hvað er hann? Ég glemt að setja á hann varir. Þarf hann að vera með varir? Auðvitað. Þegar maður finnur þann sem ætlaði manni svo hjörtu verði hjarta er eitt sem gera ber. Togar því skottið á hann? Gefur honum mat? Nei, það eitt sem allir þurfa helst að fá. Ég með dreyma vætum á Starkoss, hamingjuna sem mun fylgja oss. Ævintýr sem að enda næ í gleði. Munnin þurfum við því fremst og fyrst, þegar við erum á munnin kyrst, til að finna hafi hlutnar nós. Þá hefur maður sinn ástarkoss. Ef við ætlum að finna alveg fullkomnar varir, veitir okkur ekki á frekari hjálp.